Noba ke mphulaphuli sishumayela ukuza komsindisi in the form of his birth, noba sishumayela ukuza kwakhe in the form of the parousia, ukubuya kwakhe kwesibini. Kodwa kule period esikuyo ngoku ngokwekhalenda yecawa, into esiyishumayelayo kukuza komsindisi. Baphulaphuli bethu FM, uba ke uyathanda ungathi ukuza kukaMesiya, uba kuyathanda ungathi ukuza kukaKristu. Kodwa kweli xesha lo November, December, side siyonqandwa kuzalwa kwakhe ngeChristmas, xa sishumayela ivangeli, phakathi kwezinto esizishumayelayo eyona sishumayela kakhulu into obuyezo namandla. Baphulaphula le ke umpostile Torhwana incwadana yomnye wabaprofethana abancinci, minor prophets. Kodwa ke ndifuna unowuthe le nto kule ncwadana enezahluko ezisixhenxe, oba mpostile le yincwadi etyhila ukumangalisa kukaThixo, incwadi yomprofeti uMika. Esi sihloko esi sibekiweyo apha kwathiwa Mika, yincwadi le etyhila uThixo omangalisayo, uThixo wothusayo, uThixo wenza izinto ebekungalindelwe okokuba angazenza, uThixo wemimangaliso, uThixo othi mpostile enomsindo efanelwe kukuba baphulaphuli abe nomsindo nengqumbo ebantwini, kodwa esuke uThixo aboni abamonayo amelwe kukubagweba batshabalalise, abahlisele inceba. Incwadi ke yomprofeti uMika incwadi ezisa lo Thixo othusayo ekungaziwayo noba mpostile uyithatha phi uThixo a room in his mind to remember his mercy xa umsindo wakho kwi-climax. Eyi Nkosi yam. Baphulaphuli bethu FM, incwadi yomprofeti uMika, uThixo oliphamba othi emelwe kukusicima isizwe ngokwaloo nto siyenzileyo, kodwa uThixo kaMika esuke asizale ngokutsha eso sizwe, othi kuprofethiwe oba xa nimphatha ngohlobo uThixo in his nature wenjenje uThixo. Baphulaphuli bethu FM, kodwa esuke enza isimanga uThixo, ehlise ufefe, ehlise uxolo, ehlise inceba. Incwadi ke le baphulaphuli etyhila uThixo who is unpredictable, uThixo ongaqikelelekiyo, God incomprehensible, uThixo ongenawugocwagocwa. Mandithi ke le ncwadi umthetho wayo abaphandi bayazi njengencwadi yokungcwatywa, impatho yezityebi ngakumahlwempu. Yazi mani la magama wesilungu abizwayo xa kuthethwa ngokungqwaqwa. Incwadi that rebukes rich people from exploiting poor people. Baphulaphuli bethu FM, incwadi le yaziwa oba incwadi xa kuthethwa ngencwadi yomprofeti uMika, baphulaphuli, kulapho khona ekuthiwa mamkheyi mabayeke abantu abazisityebi ukuthi benalo icebo lokuthenga imihlaba yezilambi, kodwa babribe. Abaphathi belizwe oba mababaphephethe amahlwempu, besuke bona bayihluthe imihlaba. Kodwa incwadi yokuthi justice kuloo ndawo ukuze kwenziwe kakuhle ukulungiselela uba abantu bahlale kakuhle emhlabeni. Ncwadi ke kaMika ithwele into eyamoyikisayo, yamothusa uThixo, oba xa isizwe sakwaJuda esasikhokhelwa nguJeroboam unyana kaNebhathi, 10 tribes, baphulaphuli be-2 FM, xa sisenza okubi phambi koThixo, nantsi into yothusa uThixo, sisese isizwe sakwaSirayeli of the Southern Kingdom esasinezizwe ezibini ezazikhokhelwe nguRehoboam, kuseske bethuna kungabikho nenye ikingdom kuzo zozibini ezi kingdom enqanda enye, besenza amanyala nokubola phambi koThixo. Yinto awathi uThixo akuyibona uba bayayenza, wothuka wadana uThixo, wemisa imigwebo yoba hleze azicime ezo zizwe. Baphulaphuli, wathatha ke uThixo ama-Asiriya wayesebenzisa njengemingcunube, baphulaphuli, yokuxhokonxa uJuda noIsrayeli oba babuyele kuThixo. Know this. Nkosi yam. Know this. Uthi ke xa lo mprofethi uMika evela, avele kuloo qulukubhode, baphulaphuli, woba woniwe uThixo, wada wahlaziswa uThixo, bada aboni bakaThixo bemka kuThixo, bemka nesono sehlabathi, abamkhumbula uThixo, abamfuna uThixo. Avela ke lo mprofethi uMika, baphulaphuli, kuzo zozibini izizwe zakwaJuda nezizwe zakwaSirayeli, wavela esithi, baphulaphuli, unqulo oluyinyaniso kukwenza intando kaThixo. Alukho unqulo oluyinyaniso olungayenziyo intando kaThixo. Unqulo oluyinyaniso, baphulaphuli, esithi uMika, more than ukwenza intando kaThixo, unqulo oluyinyaniso kukwenza ubulungisa. Akakho umntu onokuthi unqula uThixo aze abe engamnquli ngomoya nangenyaniso. Okwesibini, akakho umntu ononqula uThixo engenzi bulungisa. Baphulaphuli bethu FM, masambeni ke Mamukheyi, masambeni ke. Kodwa yonke le nto ithethwa nguMika, nantsi into ezanayo kuthi uMika uthi noxa bengamfanelanga uThixo, uyaqinisekisa oba uzaba nabo khona phakade. Baphulaphuli bethu FM, gqibelisa ke ngokuthi yeyona ncwadi le eprofetha ukuza kukaMesiya, incwadi kaMika, baphulaphuli, oba uyakuza ezalelwa kwilalana ekuthiwa yiBethlehem. Baphulaphuli bethu FM, know this ke Mamukheyi, know this. Esithi uMika, in the climax of his anger, uThixo remembers mercy. Baphulaphuli, esithi uMika, what kind of God is our God that in his wrath uThixo oqumbileyo, at the same time that same God remembers uxolo. Baphulaphuli bethu FM, nantso ke incwadi kaMika, wakhwaza. Umprofethi, baphulaphuli, ngunyana weDingana uEfrayim. Le nto ndithi xa ndigqiba ukumcima ndisuke ndibe imvuzemvuze kuye ngenceba. Baphulaphuli bethu FM, kusemva kokuqononondiswa kwabaprofethi bobuxoki. Notice esithi uThixo ngalo mprofethi, nina baprofethi abaxokayo bakwaJuda nabakwaIsrayeli, niza kuthi nithandaza uThixo angaphenduli, niza kuthi nifuna ubuso bakhe uThixo afulathele. Baphulaphuli, uvela lo mprofethi uMika esitsho kwesahluko sesihlanu, baphulaphuli bethu FM, esithi uYehova uThixo waphakade uza kuthi nisiya kunqula indawo yenu yokuthandaza, ayiguqule ayenze into engento. Yiloo nto baphulaphuli kwabhuqwabhuqwa iinkunzi zehagu esibingelelweni, ngoba uThixo wathi ngenxa yoba xa beprofetha bexoka uyakwenza indawo yabonqulo ibe yinto engento. Baphulaphuli bethu FM, uthi ke lo mprofethi, eyona nto endikholwa yiyo kule ncwadi kaMika, uthi bonke abantu bakaYehova uThixo, amaJuda neNtlanga, bangungelana eJerusalema naseSiyoni. Baphulaphuli, bafune ubuso bukaThixo. Know this, Mam K, know this. uThixo will neglect the false prophets esimiyo phakathi kwelizwe. Awugqiba uba neglecta, uThixo will go down and listen to the people generally. Jesus. Baphulaphuli, God will despise the leaders of worship. Baphulaphuli, instead oba baphulaphuli aresponde kubo, uThixo uyaba nendlebe yomamela abantu abangenasihlalo, abangenasikhundla, abantu abangonje. uThixo uyabamamela. Baphulaphuli bethu FM, lo mprofethi ke wababiza abantu, Mamukheyi, wama lo mprofethi wathi, izani sinyuke siye entabeni kaYehova, baphulaphuli, eSiyoni, baphulaphuli, siye nasendaweni yakhe eJerusalema, baphulaphuli. Ke ngoku beza abantu baqokelelana, inkitha yabantu bakaThixo yema phambi komprofethi, baphulaphuli. Wavela pho ke uThixo, Mamukheyi, wavela pho ke uThixo ngalo mprofethi engaziwa noba ususwe yintoni, engaziwa noba bekutheni. Waske wema wathi uThixo, baphulaphuli, ke wena Bethlehem Efrata, baphulaphuli, noxa nje unguwena umncinci phakathi kwesizwe, kodwa pha kuwe uyaphuma umlawuli. Baphulaphuli, ndicela ke sibe ndawonye bantakwethu xa kuthethwa ngeBethlehem, Mamukheyi, kuthethwa ngomhlaba wegazi nenyembezi. Baphulaphuli, kuthethwa ngendawo engento. iBethlehem yilaa ndawo kwangcwatyelwa kuyo umfazi kaYakobi uRakeli. Bamlilela baphulaphuli, yilaa ndawo yakhatshwa ligazi lamadoda awathi kwimfazwe kaDavide, baphulaphuli, ubomi bawo abunikela ngoba ayedifenda into ezilungileyo ezinento kwenza noThixo. IBethlehem, baphulaphuli, xa ukuthi ke mamkheyi, xa kuthethwa ngeBethlehem, mamkheyi, kuthethwa ngendawo ephakathi kwenduli. Jesus. Ke wena Bethlehem Efrata, baphulaphuli, ntoba ngibakutshiwo lo mprofethi, intoba le ndawo kuthiwa yiBethlehem yayiphakathi kwenduli esingumhlaba otyebileyo waseEfrata, kangangoba ababhali babesithi indlela eqanda ilizwe. Lelalana utata uSalma wayakha iBethlehem phakathi kwenduli, esithi ababhali lisango elisendleleni, ayiyo nedolophu, ayiyo nelali. Baphulaphuli, kodwa wema uThixo ngomprofethi uMika kuloo ndawo engeyonto, wathi ke wena Bethlehem Efrata. Baphulaphuli, ndiyeke ke mpostile, ndihambe naloo nto. Baphulaphuli, ke wena Bethlehem Efrata, wathi uThixo, mandiyeke ke ngale nto mamkheyi. Yayilikhaya lesilambi uNahum iBethlehem, baphulaphuli bethu FM, yayikhaya lembathu nesiphathuphathu uNabhoti awayephethe lo mtshakazi uRute ngamazinyo, bengenako nokutya, baphulaphuli, iBethlehem. Kodwa apha kuveza uThixo onyula indawo engento, esithi ke wena Bethlehem Efrata, nokanje uyinto engento, kodwa apha kuwe uzawuvela umlawuli. Ewe, Nkosi yam. Baphulaphuli, Yes, Lord. uzawuvela umlawuli. Yes, Lord. Baphulaphuli, watsho lo mbhali, yewena Bethlehem Efrata, nokanje unguwena umncinci phakathi kwezizwe, kodwa apha kuwe uzawuphuma umlawuli. Yes, Lord. Baphulaphuli, ekunguyena wayakubalawula abantu bam amaSirayeli. Now this, Mama okay, now this, nanku ke uThixo, nanku uThixo, Mama K, ofuna ikhaya eliphuwa kule nkonzo yanamhla. Ah, Nkosi Baphulaphuli, yam. akuThixo ofuna Ah, Jehova. ifemeli engadumanga ngato Ah, kule Nkosi. nkonzo yanamhla, ofuna abantwana besilambi, Ah, ofuna Jesus. amakhaya abantwana abafelisakho kakuzawuqala exam. Ah, Nkosi akuThixo yam. sithi kuloo misi njalo ke wena Bethlehem Efrata, baphulaphuli, kwezo lali zingenawo nombane, Jesus. akuThixo esithi ke wena Bethlehem Efrata, apha kuwe kwavela umlawuli. Yes, Lord. Baphulaphuli, ndiyekeni ke, mamkheyi. Yes, my Ndiyekeni. God. Kwatha kutsho uThixo, mamkheyi, yahamba iminyaka, yahamba iminyaka yade yayi-700 iminyaka uThixo eprofethile ngeBethlehem. Baphulaphuli, wazalwa. Wazalwa uObhedi, baphulaphuli, kulaa ngxubevange kaRute noBhohazi, wazalwa uObhedi, baphulaphuli, wazalwa uDavide, baphulaphuli, eBhetelehem, baphulaphuli. Wathi xa enyuka uDavide lemizulu, wathi uThixo ke ngoku lo intliziyo yam neyakhe singqamene ncam uDavide, ngenxa yoko kusesinqeni sakhe apho kuzawuphuma khona umsindisi, uyakubahlangula abantu bam esonweni sabo. Baphulaphuli, cela ukuthi ke kule nkonzo Mamukheyi, xa into engento uThixo enyusa, it becomes everything that the world needs. Jesus. Iveni kaloku, iveni. Xa uThixo enyula into engento, ijikwa nguThixo ibe yinto yonke edingwa lihlabathi. Baphulaphuli Metro FM, uyakwazi uThixo athi kwitishala enxilayo Mamukheyi, ifundisa abantwana inxilile, esuke uThixo akhuphe ipremier kwi-students zaloo tishala, because uThixo uyazinyula izinto ezingento. Baphulaphuli, ndiyekeni ke awe Bethlehem Efratha, utsho lo mbhali. Note this ke. Jesus. Note this, Mamukheyi. Ukumkani uDavide wezeyona nto isibethayo kukuthi into uyibone uba iyonto. Nkosi yam. Just because yayike yayinto ngaphambili. Nkosi yam. You continue to treat it as if it is still something. Jesus. Uthi ukumkani uDavide imfazwe namaFilisti phakathi, ndiphatheleni amanzi asekuleni eseBethlehem. Baphulaphuli Metro FM, waphuma amakroti kwimfazwe kaDavide, atshaboza phakathi kwamaFilisti. Baphulaphuli, awakha amanzi eza nawo, kodwa isimanga xa efika kuDavide wathi umoya lwamanzi anegazi nemathaya. uDavide akavumi wasela. Baphulaphuli, le nto ke yenziwa nguThixo kwiTestamente entsha Mamukheyi, iphuma kuloo nto injalo. Baphulaphuli, out of murderous context, out of baphulaphuli poverty, out of that situation, God prophesied the birth of the Savior of the world. Baphulaphuli, elukuthi ke kule nkonzo, hambani nigoduke, nixelele abantwana benu nabantwana babantwana benu uba uthi uThixo Mamukheyi, ke wena Bethlehem Efrata, nokanje inguwe oyena umncinci phakathi kwezizwe ezingamawaka zakwaSirayeli, apha kuwe kuzaphuma umlawuli. Nantsi ke into yokugqibela, sithandaze baphulaphuli. Nantsi ke, sithandaze. It's not a coincidence into yoba iBethlehem yayindlu engenakutya kakuhle, ekukho kuyo isonka sodwa. Bathi abantu indlu yesonka. Baphulaphuli, Kungekho nto, kungekho nyama, kungekho veg, kungekho progress. Ethi xa ufika eBethlehem sisonka sodwa esinkatshunkatshu. It's not a coincidence, baphulaphuli. Kuloo ndawo yesonka wesuku uThixo wamisa uYesu, isonka sehlabathi. Baphulaphuli bethu FM, ndivumbhale sithi isonka sehlabathi ndimu engengoMosisi owaninika imana, engubawo owaninika imana. Ndimeso sonka esehlayo, baphulaphuli, eBethlehem, indlu yesonka wezuzu Yesu, isonka sobomi. Baphulaphuli, wavakala esithi bonke abatya kwesi sonka bazawuphila. Baphulaphuli bethu FM, ke wena Bethlehem Efrata, akunguyena kanye omncinanana phakathi kwamawaka ezizwe zakwaSirayeli, kodwa apha kuwe kuyawuvela umlawuli, baphulaphuli, osiphumo zakhe zisuka kumandulo, zisukela kwimihla yasephakatheni. Uthetha ukuthini? Uthetha ukuthini uMika? Uthetha uthini? Xa esithi ke wena Bethlehem umncinane kunokuba ubekho emawakeni akwaYuda, baphulaphuli, kodwa kuwe kuyakuphuma, baphulaphuli, eze not ngenxa yomnye umntu kodwa ngenxa yam, utsho uThixo. Baphulaphuli, into ezawukhupha umlawuli eBethlehem ayingoDavide, ayingoNahomi, ayingoThamare, ayingoRahabi, kodwa nguThixo. Uthi into ebangibeze umlawuli eBethlehem uza kuza ngenxa yam, baphulaphuli, ngenxa kaThixo. Know this, Mamke, know this. Sifumana intsikelelo esingasifanelanga kuThixo, not because kuthandaze okhokho bethu nomakhulu, but because inceba kaThixo uyithulule phezu kwethu, not because kwenze bani, because kwenze uThixo. Yes, Lord. Ndiyeke le nto ke, mpostile, elasinothe le nto xa ndiyeka. Ke wena Bethlehem Efrata, elasinothe le nto, baphulaphule. Oh Jesus. Esinothe le nto, mphulaphule. Siyazazi sonke uba singobani, right? Siyazazi uba sivelaphi, right? But nanku umahluko, Mamke, nanku umahluko. Xa into oyiyo uThixo enze isimiso ngayo, it becomes le nto uThixo amiso ba mayibe yiyo. Nkosi yam. Ukuthi ke aphulaphuli, iBethlehem yaprofethwa ngexesha amaSiriya ayelilawula ilizwe, amaSirayeli ezizigculelo, baphulaphuli, kodwa isiprofetho sazaliseka inguSiza Augustus owayelawula ilizwe, baphulaphuli, ingamaRoma esihlalweni. This is the difference. Jesus. God who removed Israel from kingship in this time of Caesar Augustus did not remove Caesar Augustus from his throne. Instead, God put Israel in the throne of his kingdom. Jesus. Baphulaphuli, wasiyeka iitrone zomhlaba uThixo, wesuka wabeka uSirayeli kwitrone yofefe. Sivuyeswe sithi ubukumkani babo ayibobalapha. Ewe, Nkosi yam. Baphulaphuli, ngoba xa uThixo enceda wena, he will ignore the flow of the world. Jesus, yes, Lord. Those who reign in the world will continue to reign, but God, in the midst of their kingdom, will shower you with his blessing. Baphulaphuli, God will promote you in the midst of their dominance. Baphulaphuli, bazakuthi abantu behlabathi belilawula ilizwe, esuke uThixo akuphakamise. Jesus, yes, Baphulaphuli, Lord. le nto ke ithethwa nguMbhetesayida esithi sithobeni phantsi kwesandla sikaThixo Yes, Lord. esinamandla, woniphakamisa ngexesha elifanelekileyo. Xa sithi ke wena Bethlehem Efrata, uthi Mamukey, uthi uThixo will not remove the graduation of the people around you, but God will give you your own degree. God will not remove the treasure of people around you, but God in your own lane will give you your own type of prosperity. Hey, Nkosi yam. Funani into zaphezulu apho akhoyo uKristu. Yes, Lord. Baphulaphuli, because God does not need to remove people to put you on board. Know this, Mamke, ndiyayeka ngoku. Yeah. Ye wena Bethlehem Efrata, uthi uMika lo mprofeti, baphulaphule, zikho iidolophu ezinamagama, ikho iZiyoni intaba, Jesus. ikho iJerusalema idolophu. Baphulaphule, kodwa lo mfo waske waprofetha ngendledlana ephakathi kwenduli. Baphulaphuli, Jesus. Bethlehem yahamba ke iminyaka, Mamukeye, wala ngexesha likaCaesar Augustus. Baphulaphuli, uThixo wenza isimanga soba izindlu zasedolophini eJerusalem zigcwale zindwendwe zikaKhesare. Baphulaphuli, kanti umfazi wedinga uMaria umithi, baphulaphuli, Bethlehem wathe bhadula kuloo ndawo. Baphulaphuli, wayawungena esithubeni kwindawo ehlala izilwanyana kwezo dungeons. Baphulaphuli, apho kwakukho isitali samahashe. Baphulaphuli, uLuka uthi kuba babengenandawo endlwini yabahambi, Awu, Nkosi yam. basalelwa apho uMsindisi. Awu, Nkosi yam. Baphulaphuli, waprofetha umprofethi wathi litye abalicekisayo abakhi labantloko embombo. Nkosi yam. Baphulaphuli, wakhwaza umvangeli uMateyu, impungutya sinemingxunya, Awu, Nkosi. intaka zezulu sinendawo yokuhlala, ke yena unyana womntu akananendawo angafihla kwintloko. Walila uJohane, weza kwabakhe, baza bakhe Awu, Nkosi yam. abamamkela. Baphulaphuli, wathi bonke abamamkelayo Awu, abanike Nkosi. gunya loba babizwe ngokuthi Yes, abantwana Lord. bakaThixo. Yes, Ke ukuthi ikhona intsikelelo kaThixo Ewe, Nkosi. ebomini bakho, unayo yona indawo yobihlale xa uthambeka u-2021. Baphulaphuli, Metro FM ndiye Mumkey ndiye Xa kutransformwa ilife yomntu baphulaphuli banguYesu entloko ye-transformation baphulaphuli yayingabalobi nje ababebhadula ngaseTiberiya kodwa eGetsemane wabakhokelela baphulaphuli egeca indlela ebheka kwi-prayer life yabo ngoba le ndlela ibheke bukumkanini bukaThixo baphulaphuli wabakhokhela waguqa ngamadolo eGetsemane wacanda indlela wathandaza uThixo baphulaphuli Metro FM eKaphatha kwaPilato wacanda indlela obasathini amakholwa xa edibene nesilingo uthi uIsaya njengemvana esisidenge phambi kwabachebi akavula umlomo baphulaphuli Metro FM watransforma indawo yehlazo yaba yindawo yosindiso phezu kwentaba amathambo baphulaphuli Metro FM kwindawo yokhakhayi lukaAdamu baphulaphuli uYesu wenzoba usindisa umntu baphulaphuli wathi umkiliki baphulaphuli njengoba kuAdamu bafa bonke kulona uAdamu uKristu bahlisa ubomi bonke baphulaphuli watransforma indawo ye-disappointment yasebusuku eTiberiya eGalili baphulaphuli ndimvesithi iphoseni iminatha kwicala elingasekunene bayihlisa babambisa inkitha kwayitransforma yayindawo yenzuzo baphulaphuli nalokuyolo nalufefe naluxolo ke wena Bethlehem Efrata umncinane kunoba kukho emawakeni akwaYuda kodwa kuwe ngenxa yam Yesu umlawuli ophuma isiphelo zehlabathi kususela mandulo baphulaphuli nantsi ke Mamkey into ugoduka nantsi into ugoduka nantsi into ugoduka khawuyeke for a moment ukuthi unomsebenzi unezindlu baphulaphuli unento zonke but for a moment khawusifuna uba yintoni iBethlehem yakho khawusifune for a moment ngoba iBethlehem Mamukheyi yindawo yentswelo zakho ewe mhlawumbi unemali kodwa ikhona ipoverty yakho kwenye icala khawukhangele iBethlehem yakho baphulaphuli kule nkonzo inkonzo yokutransformwa kweBethlehem enye iBethlehem ibehavior baphulaphuli you are blessed in many ways khawuyageza iBethlehem yakho baphulaphuli enye iBethlehem baphulaphuli awukwazi uinteracta nabanye abantu awuthobekanga iBethlehem yakho uthi uThixo kwezoBethlehem ngeBethlehem ke wena Bethlehem Efrata makanithanda uThixo kuYesu Kristu. Amen. Amen.